Bismillahirrahmanirrahim. Falamma Bismillahirrahmanirrahim. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadza nasuba. Falamma balagha mongko sumangsane tumeka sapa Musa lan Yusha bin Nun utawi Musa lan fatahu. Falamma balagha mongko sumangsane tumeka sapa Musa lan Yusha bin Nun. Ini pendereke Nabi Musa. Majma'a bainihima. Enggon pertemuane dua laut. Majma'a bainihima. Enggon pertemuane dua laut. Bainal bahraini tegese antarane pertemuane dua laut loro. Nasia mongko padha lali sapa Musa lan Yusha utaguma ing iwake Musa lan Yusha. Maknane nasia tegese lali sapa Yusha hamlahu ing gawa ut indar rohili nalikane budhalan. Wana sialan lali sapa Musa tasdirohu ing ngelingno Yusha. Fattakhudha sabilahu fil bahri saraba. Fattakhudha mongko ngalap mongko tumandang apa iwa ayu kudu tegese iwa sabilahu ing dalane ikilah iwa fil bahri ing dalam segara ai ta'ala. Tegese gawe sapa Allah taala sabilahu fil bahri saraba. Fattakhudha ai ta'ala tegese iso gawe apa ikilah kudu ing bahar bijalillahi oleh gawe Allah saroban ing dalan terus mislah sarobi tegese sepadane dalan sing terus kados gubikan utawa lorong ngoten cara mriki lorong wa ti asarabu asyiku iku utawa asyakku tawil iku dalan lorong sing dawa tanapa kang ora ana tembus iku mujud lalu kedue asyakku tawil lalu disikit tawil. Wadhalika temukono-mukono kejadian iku ana Allah Ta'ala satuna Allah Ta'ala iku amsaka iku ngeker sapa Allah. Anil kuti sanging iwa Allah ngeker jaryal mai ing mlakune banyu. Fanjaba mongko menyibak apa mak utawa apa bakar anhu sanging ilahut. Fanjaba mongko menyibak buka apa mak anhu sanging kut. Apa kia mongko kari apa mak karine kalbu wah kaya jendilo. Lam yalta kang ora dadi napa tepuk apa mak. Pokoke banyu niku teng segara terus menyibak terus dadi dalan wonten terus antara dua sisi air iku gak tepuk meneh. Wajah madal atau wajah midalan dadi atos dadi keras apa mak perkara tak tahu ana ing ngisore mak niku disebut. Termasuk ajaib menurut kampangan itu. Falam majawaza mongko semangsane liwati sapa Musa lan Yusha. Zalikal makana ing mengkono-mengkono tempat. Bisairi klan lumaku ilawat silgodai maring tumeka waktu wayai sarapan, wayai makan. Mintani yaumin sanging dari kedua. Wala dawu sapa Musa li fatahu maring pendereke Musa ini Yusha bin Nun. Dawe atina godana. Ati nekakno sira na ing kita. Godana ing sarapan kita atau ing makan kita. Manane goda iku mate kese perkara yuk kalau kang den pangan apa ma awalan nahari ing dalam kawitane rino. Lakot lakina teman-teman ketemu kita min safarina sanging lunga kita hada ya gila safar. Ing kita ketemu nasoban ing kerepotan to ing kepayaan kecapean tak akan tegese ing payah utawa ing capek. Lawa khusulu te khusule tak aku badal mujawazati tak using liwati batas kemampuan manusia atau batas tempat sing ditentokno. Kala dawuh sapa Yusha, atawuni sine Yusha bin Nun. Arae tambo yo eling sira, tanabah tegese ilinga sira. It awena nalikane budalan kita ila sokrati maring watu sing kemloso, watu sing gedhe, sing kena gugukan, kena digelayah-layah sapa. Bidzalikal makani ana ing kono-kono tempat. Iku fa ini mongko sak temne ingsun nasi itu lali ingsun alfuta ing iwak. Wa ma ansanihu illa syaitanu an atsura. Sebagian kiraah ya wonten sing maca normal wa ma ansanihi illa syaitan. Kita ora keto wa ma ansanihi. Wa ma ansani lan orang lalekno ni ing ingsun. Wa ma ansalan orang lalekno ni ing ingsun hu ing khut.
sapa ila setan kecuali setan. Yubdalu den kebadan minal ha'i saking hak ing lafat guni. Apa sing dilalekno tegese an atqurabu yen to eleng ingsun ku ing utai jauh an atqurabu badal istimaling dadi badal istimal. Ansani tegese nglalekno sapa setan ing ingsun dikrawu ing eleng. Watta khoda sabilahu fil bahri ajaban. Watta khodalan ngalap apa kot ail kudu sabilahu ing dalane kot fil bahri ing dalam segara. Iwak sing wis mateng mau iso liwat mlayu ing segara ajaban ing peristiwa sing gawono. Maksudnya ikan tadi ngambil perjalanan sing sangat menakjubkan. Manane ya ta'ajabu tegese dadi gawok minggu menalkut sapa Musa wa fatahu lan pendereke Musa. 5 kron perkara takut gama kamu di sapa ma mibayani ing dalam jelasno ikilah ma. O al-khud. Kala dawuh sapa Musa dari kama kunna nab. Dari kate mengkono-mengkono kabeh fakuna tegese utawi kesepen kita al-quta iki wae. Iku ma perkara ila tegese perkara kuna kang ana kita guna budi iku goleki kita. Manane natubuhu tegese goleki kita ku ing. Fa innahu mongko sak temene fakdil khud. Fa innahu fa inna fakdal khud. Mongko sak temene ilange iwak. Iku alamatun dadi alamat tanah kedue kita ala wujudi man ing atase wujude wong natubuhu kang goleki kita ku ing man. Fartadda ala asari ma qasoso. Fartadda mongko bali sapa Musa lan Yusha bin Nun. Rojaat tegese bali sapa Musa lan Yusha bin Nun ala asari. Ing atase masa lalune iki utawa ing atase bekas-bekase Musa lan Yusha. Manane balik ning dalan sing tau dilalui iku bahasa Arab apa fartadda ala asari. Iku cara bahasa Indonesia kembali ke jalan semula yang pernah dilalui. Ya pusoni hatekse baleni sapa Musa lan Yusha ing sabil kotoson halim baleni ning persisih ini. Pak Ataya mau nekani sapa Musa lan Yusuf as-sakhrata ing iwak ing watu sing kemloso sing saged damel dudukan. Bahwa jeta mongko metuki sapa Musa lan Yusuf binun abdan ing siji kawula min ibadina kang sebagian sanga kawula ing. Dua temanane abad iku al-qadir iku nabi Khidir. Atainalu kang wis paring ingsun bu ing abet tak paringi rahmatan ing rahmat min indina saking sisi ingsun. Kawula sing tak kei rahmat, tak kei pewulang. Manane rahmat nubuatan tegese kenabian, dikaulin ing dalem siji pendapat. Nabi Khidir, iki sebagian ulama darani Khidir ku nabi. Wa wilayatan lan tak kei sifat kewalian di akhara ing dalam pendapat liya. Sebagian ulama meyakini Khidir ku ndak nabi, hanya wali. Wa alaihi wa ala kaunil qadir waliyan. Aksarul ulama itu akeh-akeh ulama. Akeh-akeh ulama itu hanya berkeyakinan nak Khidir niku namung wali boten sampe nabi. Wa alam ulang-ulang sapa ingsun ing Khidir miladuna saking sisi kita. Min ibalina tegese saking sisi kita tak ulang ilman ing ilmu. Lafat ilman maf'ulun maf'ul sanin kang kedua. Makluman tegese alim nama ya fauna ya. Makluman tegese barang sing dingerteni minal magibati saking pira-pira barang sing hoir. Rawang iwatna sapa Al-Bukhari Imam Bukhari hadis inna Musa qama qatiban ing hadis kang yaiku inna Musa. Inna Musa satune Nabi Musa, nggih Musa sing terkenal Musa Nabi Bani Israil. Iku koma ngadeg sapa Musa. Khatiban hale wong sing khutbah fi Bani Israil ing dalem Bani Israil. Fase ila moko ditangoki sapa Nabi Musa, ditakoki ngeten ayun nasi a'lamu. Ayun nasi te dene manusa iku a'lamu luwih ngalim. Sinten nggih tiyang paling ngalim? Faqala mongko dawuh sapa Musa ana ya aku. Fatapa mongko melehno sapa Allah alaihi ngatasi Musa. Kena apa Allah kok nyalahno Musa Islam ya rudha krana ora balekno sapa Musa ilmu ing ilmu. Ora balekno ilahi maring Allah Ta'ala. Mestine dene jawabe wa alam ora kok muni ana. Fa wa mongko paring wahyu sapa Allah ilahi maring Musa. Allah paring wahyu ngeten, innali abdan bimajma'il bahraini huwa a'lamu minka. Innali sak temene kedue ingsun abdan ana kawula. Bimajma'al bahraini kang ana ing pertemuane dua laut, huwa kang uti abet. Maksudnya majma'al bahraini. Wae Nabi Khidir manggon ngono kawasan laut Merah laut. Wae ora wonten gajah wong. Wong buku lagi ning segara kidul kene oh. Bimat ma'il bahroni ana ing pertemuane dua laut wa kang utawi abet iku a'lamul wa alim wa pinter mingka timbang sira.
Kala dawuh sapa Musa ya Rabbi juk ngira ingsun. Pakai pamangke kalau kaya apa iki ingsun di kelawan aku. Lalu saya cara ketemu gimana? Terus kala jawab sapa Allah Taala tak kudu ngalap sira to juga sira maka sertane sira kowe bawa hutan ing iwak. Iwak mateng maksud iwak sing wis mati. Patat aluhu mongko gawe sira ing iwak timtalen ing dalam bencantingan to wadah. Fahai tuma to rantang, fahai tuma pakot ta. Mongko semangsane kelangan sira alku tak iwak. Ya bahwa mongko te hidir ku sama ning kono. Pokoke gawe iwak mateng kok anggere iwak milang yo ning kono. Sama bahwa mongko te Musa atau hidir ku sama ana ning kono. Pato damo pengalap sapa Musa hutan iwak. Pada ala mongko gawe sapa Musa iwak digawe timak talen ing dalam cangkingan tawa. Cara mriki napa rantang tawa. Wae sing disaged diton. Semantola kamu kok di budalan sapa Musa wantola kolan budalan. Mau sertane Musa sapa patau pendereke Musa rupane Yusa bin Nun. Hatta ataya tiga teko sapa Musa lan Yusa as-sofrota ing watu. Bahwa doa lan nyelana sapa Musa lan Yusa usahuma ing sirahe Musa lan Yusa. Mulane kula maknani sofron watu kemloso sing gedhe sing kira-kira kena gubukan. Mergo suratul mas'alah itu bayangane Musa be Yusa saged napa? Dudukan saged turu santai-santai. Berarti watune gede banget. Watune gede napa? Panama mongko turu sapa Musa lan Yusa. Barang turu watoroba lan gerak-gerak apa alhutu iwak. Ilmik tali ing dalam cangkingan. Pakoroja mongko metu apa iwak minggu cangking miktal, pasakota mongko gugur apa iwak fil bahri ing dalam segara. Patakota mongko galap sapa iwak sabilau ing dalane iwak fil bahri dan segara taroban ing dalan sing terus. Nah, tahu-tahu laut itu menyibak mergo dadi dalan iwak ini aja eksten. Wa amsakalan ngeker sapa Allah menahan sapa Allah anil putih sang iwak jariyatal ma'ing lumakune banyu. Pasara mengko dadi alaihi kowe ngatasi bakar apa mitu tokis padane dalan terus. Cara sakniki lorong. Falamat taikoto mengko semangsane lali sop falamat taikoto. Mongko semangsane tangi sapa Nabi Musa. Nasya mengko lali sapa soibu kancane Nabi Musa iku ing nyritani sapa soke Musa bil putih kelan kejadian iwak wae. Pantolako mengko padha budalan sapa Musa lan Yusa. Baqiyata yaumihima ing sekarine dinane Musa lan Yusa wale latihima lan bengine Musa lan Yusa hatta idza kana singgo nalikane ana sapa Musa lan Yusa nalgo dadi sange esuk berikute. Kala dawuh sapa Musa li fataru maring pemujane Musa adina kuda. Ati ngeke yo sirona ing kita kuda ing sarapan kita ila kaulihi wattaqada sabilahu bil bahri ajab. Kala dawuh sapa Nabi Muhammad sapa kanjeng Nabi wa kana lil khuti saroban. Wa kana lan ana iku lil khuti kedhe iwak ana iku saroban dadi dalan sing terus. Maksudnya iwak iku duwe dalan sing terus. Wali Musa lan kedhe Musa wali fatahu lan kedhe pemujane Musa ajaban ana barang sing gawono sing aneh. Qala lahu Musa hal attabi'u ka'ala an tu'allimani mimma ulim tarus. Pun kula cerita niki terpaksa nih cerita tapi ini ora usah digono ati wong masalah napa cerita. Ternyata nggih. Kita niku wajib iman nek Nabi Khidir niku ada. Kula baleni malih. Kita niku kudu iman nek Nabi Khidir iku wonten. Namine niku Galia. Terus lakopane Nabi sinten? Khidir. Ya macam-macam kiai sampai ulama macam-macam ijazah santri ini ben ketemu Nabi ini kok. Khidir nganti wong edan itu dicucuk mergo dari Nabi sinten? Khidir. Foto ijazah gara-gara nyata kalau terang secara syariat. Musa al-Bakali itu ada orang yang sering belajar kitab Taurat sama Injil. Ibnu Abbas itu orang yang sering belajar Quran dan hadis. Ikut sekolah di Donata usul riwayat penjelasan tentang Nabi Khidir. Suatu saat Musa al-Bakali itu ngomongnya sendiri tentang Bukhari dan Muslim. Bahwa Musa yang ada di Quran surat Kahfi yang berpolemik kalian Nabi Khidir itu tidak Musa yang Nabi Bani Israil. Mereka tiang Yahudi Musa al-Bakali, tiang Yahudi itu dia kepentingan. Isim dia Nabi kok dia kalah-kalah. Mereka cerita seputar ini Nabi bisa kiyak-kiyak kan, wah. Kalau ada ini mana? Cerita Musa dan Nabi Khidir, Nabi Musa kalah terus. Tebak-tebakannya kalah. Kalau hasil Nabi Musa gak canggih, betul apa? Orang canggih. Tebak-tebakan ambil Nabi Khidir pun telu kalah terus, apa?
Walhasil semua cerita itu ngeprekno Nabi Musa. Lah mulane tiyang Yahudi boten percaya. Mulane ngomong tengene pendapat Musa ning surat Kahfi ora Musaku, ora Musa Nabi ne Bani Israil, tapi Musa liya, napa? Musa apa? Liya. Wong kang Musa itu ora Musa iku, ora Musa iku. Dewa tadi kula cerita tentang sokai ini, kok itu neneng enggo cerita. Tapi ora usah dimani nek ngene. Ini kita hadis. Ibnu Abbas itu junior. Beliau itu umurnya sekitar 13 tahun, 14 tahun. Hanya di dunia. Terus dia konfirmasi sama Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu ahli Quran yang senior. Tapi sanad pulau, sanad jenengan ganten mesti liwat di Ubay bin Ka'ab. Karena Imam Asim ngaji sama Abdurrahman As-Sulami. Abdurrahman ngaji kalah Sayyidina Utsman termasuk kalah Ubay bin Ka'ab. Terus sama Ubay bin Ka'ab beliau bilang kadzaba aduwa, goro Musa al-Bakali. Sing aku tahu diceritani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa Musa sing karo Nabi Khidir ya Musa Nabi Bani Israil. Musa Ubay bin Ka'ab mulai menceritakan hadis Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus mulai cerita. Rasulullah tahu cerita ngeten, asal usulnya ngeten. Nabi Musa itu khutbah. Nah, tengene riwayat Bukhari luwih dramatis. Ini di tafsir Jalalain dikutip sebagian. Nabi Musa khutbah itu ikhmar wajhu, jadi wajahnya itu merah. Terus orang tuh nangis semua, wajilat minhal qulub, orang tuh nangis semua. Wajami'at minhal uyun, jadi orang tuh nangis semua, takut semua. Wah khutbah itu berhasil, nganti wong nangis menderu-deru. Wah akhirnya wong juga, wong kok pinter pidato, nganti wong do nopo. Nah, saking gawe tiang-tiang terus takut. Ya Nabi Allah, nopo wonten tiang sing wis pinter timbang jenengan. Dewe Nabi tahu yo ora ono, ya iku cuma iki nopo. Nangis nombongnya kok ngaku paling lemah. Tukang teater sakit. Itu Nabi Musa mari ra tempat blok teater, dia ini bisa nangis nombong terus nyomone paling lemah. Paling. Wonten Nabi yang duwe pinter timbang jenengan. Jadi Nabi Musa ora ono, paling pinter ya aku. Nah terus pangeran gentenan tersinggung. Gara-garane mestine muni wallahu alam tapi muni paling pinter kula. Terus dari pangeran ora sak aku duwe kawula sing ndelike ning segoro. Iku luwih pinter timbang kowe. Tapi Musa penasaran, kok ono wong sing pinter timbang dene. Kok Gusti kula kepen ketemu. Dia kepen ngetes nih wong wis pinter dene napa boten nih. Walhasil terus ndak pangeran dikai syarat-syarat sing aneh pada Nabi Khidir mun nabi aneh. Uripe teng segoro Mas Ma'al Bahrain eling-eling. Jadi boten segoro Khidir boten teng mriki pokoke Mas Ma'al Bahrain. Nah, untuk cerita kiai kita Nabi Khidir, bah, pokoknya tentang Quran itu Nabi Khidir mangganya tentang Ismail Bahrain. Dikai coro-coro sing aneh gini, Nabi Musa itu mengalami beberapa kesalahan parabel. Siji dikandani pangeran, carane piye Gusti? Dijawab pangeran. Kowe goreng iwak sing wis mateng, terus gakok ning gone canggingan. Engko terus nak iwak iku urip menculat, ya ning gone iku. Jadi iwak ini kan didamel alamat gue ketemu Nabi Muhammad. Barang untuk sokro, pokoknya sokro waktu gede, kasus yang padan Cimono, untuk mengikuti tirakat yang dia. Waktu ini gede banget. Yang dikenal ruwet nih loh. Tapi itu buat nanti Nabi Khidir, tak jamin. Masih buat Mas Ma'al Nawar. Aku tuh gawe begini, untuk jajar, pokoknya yang jempolnya ora-ora. Kalau mungkin. Nah macam orang simpel, orang-orang mana-mana. Nak pengen belajar takok ulo, takok dukun, takok kiai ora tau ketemu. Nah, takon takok ulo takok ngapalo hadis Muslim sih, nek kok karo ane ben patok ketemu Nabi sinten. Mau modal selawat ora ben ketemu Nabi kok. Mana-mana. Walhasil nak niki tak didono nggih, kenaifane Nabi Musa. Dia ngaku pinter tapi mengalami beberapa kenaifan. Niku ketika diparingi pangerannya lho carane. Iwak sing mateng ku gawe ning cangkingan, cara mriki lho, sing digo mirip sing sama lho. Rantang, gawe ning rantang. Wah, anggere iwak iku wis obah, ya iku ning kene ku Nabi Khidir. Walhasil bareng tok sokro wau, Isa turu, Nabi Musa turu. Iwak ini obah urip, mergo kecipratan niku kan bayangane misalnya sokro niku teng pinggir segoro. Teng kawasan itu ada maul hayat. Maul hayat itu hewan yang mati pun kalau kena air itu langsung nopo? Hidup. Ya, anggap air abadian. Barang iwaen itu urip, Nabi Yusa itu sempat roh. Pas iwaen robot segoro itu wonten lorong kering sing saged diliwati napa? Iwak.
Lah Yusa niku lah. Barang lali Nabi Musa mlaku meneh rumangsa iwake ijek berarti romono Nabi Khidir mlaku. Nanti sedina misalnya Ahad ngantos Senin itu. Lalu dia Nabi Musa wong wis ngerti dari pangeran go carane ketemu Nabi Khidir kok ya apa digo sarapan. Lalu juga niku mulane Nabi Musa ya ora birune ya ora goblok e wong nang jare digo alamat ketemu Nabi Khidir kok jare diceluk. Tak bisa sarapan iki sampe dipangan kacau lho. Jadi digawe oleh pangeran paradok kabeh digawe napa? Paradok. Nah barang itu warang wis sedina nganti suwe meneh di sarapan dari Yusa. Masuk lali kula. Iwake muncul teng wau. Nah teng wau berarti kan perjalanan sehari teman. Nah, ini disebut partada ala adarihima. Mana orang balik rono berarti ning kono Nabi Khidir. Ah bareng balik rono Nabi Khidir pun lugu teng watu niku. Alunggon senengane jambak itu kilat terbanan hijau, Khidir mana hijau, Khodirun hijau, biru mana hijau, mana padha ora roe mawon. Sing teng Indonesia wong edan-edan darane di sinten? Khidir. Alhasil Nabi Khidir mun jubahan biru napa lugu tengene karpet biru. Mau ana sing darani lugune karpet biru, ning darani terbanan biru padha ora roe. Pokoke bangsa biru hijau, Khodir nek hijau gitu. Kaya rakah. Pak niku sing jelas Khodir artine mboten apa? Nabi Musa udah salam. Assalamualaikum. Nabi Khidir ya lucu, orang jawab. Nang kene kok ono salam ya lucu. Maksudnya nang kene ora ono wong kok ono napa? Salam. Jadi gak langsung ni waalaikumsalam tapi jawab an Nabi arti salam. Mosok nang kene ono salam. Nabi Musa mulai ngenalno. Anak Musa, aku iku Musa. Nabi Khidir takok. Musa Bani Israel. Musa sing nabi terkenal itu. Terus dari sinten Nabi Musa deh, yo Musa sing terkenal iki. Makanya BPK aku tuh yakin nak sing keliru ya Musa nabi tenan. Lah wong Yahudi ku keberatan cerita itu. Mergo nabine ke ya. Ya, enggak dia. Jadi asal usulnya cerita masalah alamat nubuwah. Mulane jenengan tak maca Quran manut kula. Ana orang alim kados kula ya nunggu. Rata-rata cerita sing aneh-aneh, ini cerita yang super penting karena dipakai orang Yahudi go ngetes kenubuahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau nganggep cerita ini cerita pendek ku boten ini dipakai uji coba Muhammad itu nabi tahu ora. Jadi itu masalah Dzulqarnain, masalah Roh, termasuk masalah Nabi Musa dan Nabi Sinten. Kok sama tak cerita dengan Nabi itu ya aneh. Anak kula tak warai wae protes. Nomane anak sampean dengan anak iki, anak kula tak kiai tak warai napa? Lha ya uji kadang nak ngates. Mas, kowe roh carane Ibrahim nak ngetok iku. Nabi nabi tenan yo roh. Yo roh ya. Kanjeng Nabi asline ora pasti roh. Tapi sampeyan muni napa? Roh. Muhammad Ibrahim nak ngetok iku mukhalifan, mola. Tapi lah orang arah roh tak tinggi ini kena larang. Mungkin roh lagi, itu lama roh nopo lagi. Gara-gara itu, dulu tenang kalau roh nanti tak gambar. Kalau nak menciai roh bahasa Arab bintir dengan Islam. Niki mutafiha, niki mus, niki bintir, niki nopo bintir. Lalu nanti ya aneh, nak tahu ikut gula, mana nak kepengen tapi baru ini deh. Bintir, berbintir tengah, bertengah. Jempol, bariku, pinsir. Terakhir Musa, Musa setan, ada jajal, ya lah, betul ikut puasa, harap pun. Jadi, manyen nubuah itu orang aneh, orang apa? Orang Yahudi udah apa kajian nanti ini? Mas, kira nabi tenan, iya nabi tenan. Wong keluarga, nabi keluarga, sarapannya omong. Pengetahuan kok omong. Jadi Jibril marahi. Kurungan iwakno, asine iwakno, dia ada suka dijinun. Kamane pertama ke sarapan itu warga itu sate, atine iwak. Cara kira besok goreng. Ketara gak nabi deh, ketara apa? Itu ternyata orang Yahudi itu punya sekian sandi untuk memastikan kalau Muhammad itu nabi. Ngono lho, jadi kena ngaji iki kok janggal cerita kok kok cerita anak berarti iki buang. Cerita iki dhisik andalan go bukti nubuwah. Pak, cerita iki andalan go bukti. Ada zaman butuh syukur, ketemu ulama yang belum nerang ya kelas bisa nopo. Maksudnya rasa podium, rasa MC, rasa barani, soal fadilah, wal karomah. Kalau rasa puji langit nopo, puji sampean orang guna nih.
Pokoknya kalau percaya hadis kutsi, wong yang seneng Quran, ibadah ikhlas, ma'rufun bisaman, majulun bilardi. Yang langit terkenal, tapi yang bumi betul nopo. Di nama keluar terdaftar di langit, dan yang bumi rapati terdaftar. Sama walian populer yang bumi, yang langit terdaftar. Yang langit terkenal catatan, orang apa? Bahaya, nopo. Terkenal orang ngakeh, tapi langit betul nopo. Terkenal betul populer. Jadi tiang sing iman tenan be Rasulullah ngerti ini masalah dalailun dua, masalah dalailun. Lha ngetok iku kowe kok gegere ngono. Kulo nanti tak gambar manual gara-gara yo tak eling-eling kok angel temen urutane. Jadi kulo warah anak kulo untuk kenangan khatat nubuah sing aneh-aneh. Sing nopo? Ini motor berarti wong mulai nopo? Niki. Jadi tengah. Wah, ini tapi ini apa jadi karena di sini lah dia tetap manis kalau di sini kan agak cukup betul soalnya pinter mudah tidak karena tinggi wo jempol nanti tinggi wo kan benten nanti tinggi wo jempol musto tengah pinter jempol mudah tidak pinter iya bener om kalau apal tenan mau nanti pulau gambar dong kita pulau, jadi kita pulau kan gambarnya gara-gara ini. Ya angel kan, pulau lah yang nanti saya kira tahu praktek non, tapi tetap apa kalau secara ilmiah tetap apa? Karena tanah sange Rasulullah, pulau itu pokoknya kalau Nabi itu apa? Lepas dari saya anda melakukan nanti itu apa? Pulau ngetos Nabi wudhu 3 kali. Ya itu yang sering, pernah 2 kali, pernah juga 1 kali. Pulau yang prakteknya yang 1. Pulau itu ulama apalan tapi nggak pernah nurut. Kalau ada Sayyidah Aisyah, seorang ulama itu harus sesering mungkin meninggalkan barang sunnah supaya ada dikira wajib dari Aisyah. Saya ini pengagum mazhab itu, seorang ulama itu harus sering meninggalkan barang sunnah supaya ada dikira wajib. Jadi syukur sekali saya itu pengagum itu Sayyidah Aisyah. Nah sampai rapat ulama itu sering melakukan sunnah. Karena sampeyan nggak akan menjadi pilar konstitusi hukum Islam. Orang nggak akan menganggap perilaku sampean sebagai telah. Itu masyhur Aisyah ngendikan gitu. Wa in kana Rasulullah la yuhibbul amala wa huwa yad'u maqata ayyuroda alaihi. Itu kesaksiannya tidak bisa. Sungguh Rasulullah sering mencintai sebuah amal karena itu baik. Tapi Rasulullah memaksakan meninggal karena takut dianggap harus. Dan itu bahaya. Jadi andekan Nabi itu kok konsisten sholat isya setengah 8. Orang yang kan ngira waktu isya setengah. Tapi Nabi pernah sholat jam 11. Bahkan pernah jam 2. Tetap paling abdul jam setengah 8 karena awal waktu. Tapi Nabi pernah jam 11, pernah jam 2. Sehingga sampai sekarang kita tahu waktu isya sampai ila suruhil badrit. Untuk nak cerita ini, bentaman roh tentang mota. Matur nuwun tenan di guru waras. Kalau buatan semen kan puji buatan. Biar sampean tahu bahwa ulama itu harus belajar. Dan setelah belajar harus diajarkan. Kalau buatan kepengen sama puji buatan. Kalau mau cukup dipuji pengiran, buatan sama tenang mawar. Itu pernah debat. Kan Nabi latih debat kalian Jibril. Dan ini menjadi perdebatan Ibnu Abbas, Ali, Abdul Mas'ud sampai ulama Islam. Nabi nanti sholat tenggelam tanpa ketakutan, tanpa hujan, tanpa musibah. Fi'wiri khaufin wala safarin wala matorin. Dengan riwayat yang matok. Fi'wiri khaufin wala safarin wala matorin. Wala matorin. Pokoknya bongkor orang kafir. Alasan jamaah orang kafir. Zamannya Nabi dari Indonesia ini itu sholat dulu setengah tahun. Terus sholat ngapa? Terus sholat apa? Neng omah. Nah, omah kan itu ditebak jamak. Utawa sakit berarti jamak bil marot. Utawa udan berarti jamak bil maton. Orang kafir. Ya, ulama sing lucu oleh yang nebak. Wah, warane Jibril edisi terkini. Perkara ini oleh ke Jibril ya orang lucu nih. Malaikat itu ya orang seni nih. Jadi marahi Nabi pertama sholat zuhur itu pas gagal istiwa, berodilil istiwa. Jadi zalati samsu lengser sidik, tapi orang itu dilulih. Jadi misalnya jam 12 tepat. Itu kalau ada sesuatu kan ada bayangan, Bu Siti ono bayangan. Itu jenis dilulih istiwa. Tapi kalau seringnya menuju ke barat sedikit disebut zalatis samsu. Itu sudah mulai boleh sholat.
Nah, tapi nanti kalau waktu asar itu dimulai zilusek mislalu dulu kan nggak ada jam zilusek mislalu. Tapi ya tiwa zilil istiwa. Kalau redaksinya takrib gue zilil istiwa. Tapi kalau redaksinya menjadi tolibin dari tiwa zilil istiwa. Tidak menghitung zilul. Berarti misalnya barangnya itu tak meter, waktu neng asar bayangannya tak meter lebih 2 cm atau 3 cm. Paham ya? Waktu ikhtiar ngasar niku 200%. Nah, dalam takbir pakai selain ini, no? Jadi waktu ikhtiar ngasar berarti misalnya barangnya tak meter, nanti menjadi 2 meter. Makanya misalnya ini 200%. Jadi nak tak meter jadi 200 meter, jadi betul 2 meter berarti 200%. Itu waktu ikhtiarin teh, waktu fajilain teh. Terus untuk waktu darurat ketika mendekati suruh Peter sering. Entah waktu napa suruh sering. Wis ngoten niku. Nah. Jibril lu nate mulang medan, iki malaikat Jibril luwih seneng. Mare kok sering kula patek kae kula seneng senine. Nate marahi nabi ku waktu zuhur pas akhir, dibarengno waktu isya asar pas awal. Jadi kamane cara mriki salat zuhur setengah 3. Salate suwi, bareng lagi bar salam kan sedelok. Salat asar. Lah ripate nabi tau praktekno terus ono sing nebak. Wah berarti wong nak duwe gawe anak ikitanan mbok mantu oleh jamak nabi tahu jamak ning omah lha iku cuma arep perkara nganti saiki perkara jamak lil hajat iku oleh ta ora wae ulama debat aku alhamdulillah atau debat aku paling roh masalah Jibril lah kalau dulu kula mboten ada debat perkara mboten imbang sing maca niku macane kurang akeh kula ngerti asal usule perkara niku lan kula kerja debat yang macam pirang kita nah kita akeh bodoh debat anak orang ngaji tak mau ini anak orang ngaji. Karena ini kitab ning mbok waca aku tak waca, dadi aku mau debat. Ning timbang jeneng pendekar sampai pendekar padha-padha nganggo jurus rahasia padha ora roe materine mbok roe aku wis lho. Sing ngertak roe kuwi ora mesti. Jadi agak-agan moto. Iku ora urusan sombong, ini proporsional lho. Kalau baleni malih. Jadi keliru yang menduga itu jamak karena Nabi itu sholat zuhur setengah 3. Dipanjangkan sampai taruh saja jam 3-5 menit baru selesai. Setelah salam Nabi langsung sholat asar, berarti sholat zuhurnya fil wakti dipanjangkan, fil wakti tapi paling akhir dipanjangkan terus Nabi ngambil sholat asar paling awal. Jika cara mazhab Syafi'i omong kosong kalau ada jamak atau di rumah, minggu sering jamak mesti karena pergi sakit atau haus. Tapi alhamdulillah ono ulama sing tetep nebak piye itu jenenge jamak. Akhire ono wong duwe gawe ya malah kabare ono sing aku bedino. Ya malah itu terus dadi istilah madzhab gara-gara sama ora tau kok ngaji nganti bakat. Ya alhamdulillah ora tau janggal ora tau bakat. Nah, Nabi terus kemudian kagungan kaidah ini hadis sahih. Man adroka rakaatan fil waqti faqat adroka. Wong sing metu sak rakaat awal ning wektu berarti padha karo salate adak kabeh. Jadi misalnya kados kula salat subuh jam 4:30 atau jam 5. Kula salat subuh jam 5 engkek misal. Maca salat Baqarah. Iku oleh nganti 6:30. Yo darani adak, kok anggere dase adak. Rundute ya melok. Adak ini kok itu ada mazhab Syafi'i. Berarti Kanjeng Nabi gak masalah. 2:30 zuhure ada, misalnya dipanjangno nanti asar tetap ada. Goman adroka rakaatan fil waqti faqat adroka. Berarti contoh sing dilampahi Nabi ku bukan masalah jamak, tapi masalah zuhur di akhir, asar di awal. Sama nama mazhab Syafi'i itu kan kudu nafsirkan. Kalau ndak berarti sama di ora Syafi'i, ora Maliki, ora Hanafi. Paham nggih? Wong bingung, wong napa? Wong bingung. Tapi wong bingung kok pinter dari duwe gawe. Ya, seminar. Ya mah. Kulon kadang ibu dugu ya. Lha opo malaikat Jibril marah ngono. Karena malaikat Jibril marah kanjeng Nabi itu berkali-kali. Yang enggak pernah berkali-kali hanya maghrib saja. Karena maghrib waktunya tunggal, yaitu suruh besarnya nganti hilangnya mikro agami. Yang lainnya itu diulang berkali-kali. Jadi kanjeng Nabi latihan sholat di malaikat Jibril berkali-kali. Pertama dilatih awal waktu, tengah waktu, akhir. Lalu juga akhir-akhir mulang akhir waktu dulu dikombinasi sampai awal. Lah perkara akhirnya banyak tebak-tebakan. Paham ya? Ini pentingnya ngaji gitu.
ulama sing paring roh tegak-tegakan. Entapa roh napa? Roh napa? Tegak-tegakan. Nanti yo. Tapi mari cerdas. Tegak-tegakan mari napa? Mari. Bukan ini mari. Walhasil ini cerita udah tinggal. Gorong. Musa sing ning gone cerita Nabi Khidir yo Musa Bani Israil. Beliau diberi sanksi itu mergo sombong. Iku nganggep ora ana wong sing luwih alim ketimbang dia. Bener nak mulo misalnya nganggep luwih alim dibanding kan boten sombong to fakta nek iku boten sombong kan. Ah iku benten makakno. Ora ora tak ono sombong ora oleh. Tawar bodoni ora misale kula tawaduk. Wong kula beroken yo alim kene bodoni jenenge ora tawaduk. Lho enggak, bodoni napa tawaduk? Bodoni yo dosa, bodoni napa? Ajane kula atas nama tawaduk kepengen kula. Darani ruken luwih alim timbang kula. Tapi dadine goro, dadine napa? Goro dosa, Bos. Jadi kalau baleni malih. Terus Nabi Musa itu keliru, dia muni sing paling alim aku. Itu keliru. Nah, jadi Allah mau juga muni wong alam. Orang mesti ngakoni Nabi Khidir. Mergo Nabi Khidir lah ijma'i ulama ya pinter Nabi. Mulane Nabi Khidir ketika jawab, cuma sok ning kene ana salam. Ki Musa sapa? Musa Bani Israil. Musa Bani Israil sing terkenal yo, ya. Itu pertama kali Nabi Khidir yang terlontar itu kalimat ini. Saya tuh baca betul di masjid. Ya Musa, kamu jangan merasa alim saya. Kamu punya ilmu yang saya tidak tahu. Saya juga punya ilmu yang kamu tidak tahu. Jadi Nabi Khidir sendiri itu fair. Ada ilmu yang diajarkan Allah ke kamu, saya tidak tahu. Kayak ilmu sabar melarat kan pinter rugen berulang. Tapi nak ilmu mulang, ilmu syukur pinter. Ilmu syukur pinter pulau. Loyo, berikut alim kan gampang syukur. Ilmu sabar pinter. Ada pulang mencari ditektir ekonomi ini kasus ini, bukan kuat tenang belum. Karena nggak terlatih, betul apa? Betul terlatih. Ya berarti kalau aku jujur, kan gue di ilmu Singapura itu. Misalnya keadaan se-ekstrim itu kok sabar aku orang itu. Tapi aku di ilmu sing gue, mau kitab gudul, ya takut kalau wah binatang gue. Itu nanti kita pertama jawab itu gue di ilmu Singapura itu. Aku di ilmu sing gue. Ini kalau cerita nyata, kalau ini mau kitab menjadi teologi karangan Imam Nawawi. Dulu saya tuh sering belajar itu tapi sarahnya yang ditulis Qalyubi Umairah. Tapi kalau bukan marah, gara-gara gak asli. Jadi saya menemukan kitab teks asli dan karangan Imam Nawawi matanya bukan cara. Imam Nawawi cerita itu sampai pulau baru sampai nangis. Piye-piye itu apa ajaran dari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau dulu ya janggal, kenapa kesaksian palsu itu dipadano pembunuhan? Itu Rasulullah kadang ngendikan kasus Nabi Musa, kesaksian palsu itu sama dengan pembunuhan. Dulu saya ngira itu kan kesaksian palsu kayak jual beli nipu atau kayak semacam kuis yang menipu ya bongso gitu-gitu lah, bongso gitu-gitu. Saya itu janggal ketika Nabi menyamakan dosa kesaksian palsu itu sama dengan apa? Pulau paham tenang jadi terang Imam Nawawi yang arang muhadzab, yang arang Masmun. Imam Nawawi nyatakan gini, kan Nabi dahulu ngendikan dosa besar itu al-Isra billah wa al-Qudus wa syahadatul zur, napa? Terus Nabi ngulang sampai 3 kali, ala wa syahadatul zur, ala wa syahadatul. Pulau itu sampai sholat. Ya Allah, Gusti kula kepengin paham persis kersane kanjeng Nabi itu. Kanjeng Nabi di Nabi ini jenengan, kalau kawan jenengan kan bukan lucu. Nah ulama itu bukan paham, bukan anda mau ada musuh, bukan lucu. Kalau mikir, aku paham, menerukan bukan mau lucu. Lain orang juga, mau juga bukan lucu. Kalau ulama itu orang. Walhasil terus kalau buka kitabmu, diterang bagaimana Alhamdulillah kepanggil kitabmu. Begini maknanya. Kalau ada pembunuhan yang dilakukan rukin atau dilakukan jahit di negara Islam yang hukumnya kisah. Itu kalau ada saksi palsu yang mengatakan rukin pembunuh, tentu rukin dibunuh. Jadi gara-gara kesaksian palsu ada nyawa melak. Begitu juga pembunuhan karakter. Misalnya rukin Kiai Soleh, lagi populer Soleh, terus disokno selingkuh. Takut balawong, minna orbikum, takut bal. Ya, nah, itu kan gara-gara kesaksian palsu, orang ini nggak punya reputasi selawase. Beberapa kali Imam Nawawi mencontohkan, tapi yang paling sering diulang-ulang masalah kesaksian palsu, masalah pembunuhan.
itu dua akibat si tersangka menjadi terbunuh dalam negara Islam yang menerapkan di. Makanya terus jadi guyonan terkenal tuh guyonannya Abu Hanifah sama Said Ja'far. Muhammad Bakir itu putunya Said Husain. Itu nyanyi aneh sama Abu Hanifah dulu masalah itu. Dan sama ngerti pergi. Pokoknya nyanyi anehnya tuh. Azina Abil Qatlu. Jadi yang Abu Hanifah terkenal ulama yang mendahulukan analogi, mendahulukan kias. Ya, sampai saya Muhammad disebutnya. Kami sudah ini Abidina Ali Wabni Bakir itu jenis saya Muhammad. Jadi jenis Bakir itu bukan yang jenis Bakir bukan yang penting. Jenis saya itu Muhammad. Cuma karena dia Baporo hak, pemanah ini Baporo itu yang bisa membuka kebenaran. Terus dilakukan saya. Bukan saya Bakir belum tijar yang tukaran karya ini. Sinten niku? Aji Soko sing Dewa Tengkar tukaran wis itu Aji Soko lho sing nganggo jasa dari Said Bakir kuburane teng Budi. Gunung Tijar ning lebih parah ini yang boten Said Bakir niku boten roh Said Bakir Budi. Sing roh sing jasa rono iku tak pokoke wong ora rono kok. Boten Said Bakir niku. Umpama yo putune pokoke ora ning iku. Karena ini angkatan pertama kan Rasulullah, ada putri Sayyidah Fatimah. Ada putra Husain be anak Sayyid Ali sinten Zainal Abidin terus dia anak Sayyid Muhammad. Lha iku lakone Sayyid napa? Sayyid. Padahal itu Sayyid Ja'far ta. Ora kowe kan terusane pokoke untuk Sayyid ini. Lah itu guyonannya gini, Pak Rifat ditanya. Mbok kowe kok kulino pakai kias, pakai apa? Iya, agama ora kena kias. Abu Hanifah 5 ada kenapa? Dosa besar itu kan satu syirik. Nomor 2 membunuh orang mukmin yang tidak dosa. Nomor 3 baru zina. Urutannya kan syirik, membunuh, zina, santet, sihir, terus syahadat jujur. Terus menuduh orang mukmin tidak zina dituduh nopo zina. Terus nomor 7 viral minajafi lari dari perang. Jadi itu kecil. Nah, ulama sudah hafal tak urutannya karena ini penting, urutan ini penting kan konstitusi ulama nopo. Aku ya orang penting kan. Nah itu terus saya Bakir tanya, ya Pak Hanifah, 5 za'utu fiya fil qatli bi syahadati Rasulullah. Walam yuktafa bi zina ila bi arba'ati syuhada. Mau kan jodoh zina mek mata ini gede. Zina mek mata ini gede. Gede mata ini. Ditanya, kenapa dalam pembunuhan cukup saksi loro? Padahal dalam zina harus saksi 4. Mestinya kalau dosisnya tinggi pembunuhan saksinya 8. Zina mau 4. Mikir aku kan itu iya. Maksudnya kan urutannya betul kok. Nah iya lah, mestinya dosa tambah ekstrim, saksinya tambah ekstrim. Kalau pakai logika kan, kalau dosanya ekstrim, saksinya. Nah pembunuhan cukup saksi loro, tapi zina. Apa Hanifah mau mikir? Jadi cerita, orang apa aku niat tahu nak orang dalile, apa nak perlu jadi makanya. Perkara ini di pojok nabi jinten saya panggil. Jadi Abu Hanifah itu punya trauma 2 meninggalkan dia ni mau pasti ulang guru nakku ya sama. Jadi yang jadi cilik diulang guru ni. Kolbun lah tadi fathah sukun. Kolbun kamu jamak itu. Ulubun, apa? Lah kita Abu Hanifah Abu Hanifah jadi tak tahu ibu ni. Nak kalbun atu, jamaah yuk, burung. Harakatnya hoda kan, kolbun kan fathah, sukun. Kan kolbun kan fathah, sukun. Berarti jamaah kulubun. Barang tak ini, nak kalbun, mau kan kolbun nanti, jadi kalbun atu. Ya kulubun kan. Bergurau punya, bro, orang kalbun jamaah kilabun. Terus kemudian aku dia nemantau, bagi yang itu nomor. Jangan ya tebak-tebak ini. Maksudnya nak kolbun kulubun, tidak kalbun. Ya kulubun, ternyata kolbun kulubun, kalbun kilabun. Nah, mulanya kalau wani pelete itu memiliki perkara itu. Jadi gak mungkin wong alim nak macane rakyat. Ilmu mereka kena dikias. Dan sementara intelektual tenahan itu kan iya. Jadi macane mau kulaton nurul yakin, tapi omongannya orang bar. Takrib kata mekilatan tapi lenyas no hukum orang barbar. Ilmu itu riwayat, kudu macane wae perkarane macam titik kok dadi korban ke Abu Hanifah kolbun
Kulubun, berarti kalbun. Kulubun, paham ya? Artinya ilmu itu ya kudu baca dhewe, ora iso mbok kiasane buktine kalbun. Kulubun. Nah, kalbun gila. Sebenarnya kalau manifat trauma, bagaimana kias napa? Trauma. Paham ini penting kalau aturaken penting rondo intelektual rondo tobat. Ya ora iso agama mbok analogi nah iku ora. Misalnya sholat itu kemarin ini yoga kesehatan ini. Jadi orang wong pakar ini, tapi masih efektif juga di bang sholat. Jadi wong mulai ragu fungsi sholat. Untuk aman dipuji urusan kesehatan. Waktu wong nak sholat duha di sini diubah. Saingi sing gunung kapi itu weh. Ora wong sak mau banter ngono. Paham ge? Mulane agama ora iso kok kias kula sing cerdas ora tau niatno ben apa cerdas kok tukang romo. Tidak bisa, agama tidak bisa begitu. Paham ya, kalau baca di malah ya. Jadi cerita-cerita yang rahasia aneh-aneh tentang Quran, masalah iwak mateng, murid macam-macam. Ini kurian di tes-tesan buah kalian diam Yahudi. Dan ini buatan populer di tahun dulu. Uang besar asal dulu itu masalah ini masalah tasdikul nubuwah, masalah apa? Masalah nubuwah termasuk motong kuku barang. Meskipun kalau lah ya ratau meraktek nopo kanjeng Nabi yang sering lali. Pemotong ibu bedak gatel kabel lagi motongi akhirnya urutannya jadi lali. Tapi kalau tetap hafal. Nah sampai kan gak ngelakoni ya banyak jurah hafal kan jurah hafal. Eleng-eleng kan ya, itu jarene kan. Nah itu ngelakoni di sini jembar, nak mau terus ke jembar. Mau modal motongin apa? Jembar kan dari warisan orang arah juga apa? Jadi jendek kan ya, berjendek terus apa? Tengah, wah, tengah, wah, terus. Manis, itu kata Arabe gampang genser, usto, idham, bintir, sabi. Uang tanya seringnya sinau kita pun malah gampang bahasa Arab yang timbang bahasa Jawa. Bukan tahu kalau ini tak hadap kita emang. Nah, yang krisi, idham, usto, genser, musabdiha, bintir. Jawan lagi jempol, tengah, genser, tujuh. Mana sih aku? Oh enggak, dijual gedembeng dari bawah. Jadi ini gue ceritanya nggak. Jadi Musa yo kira-kira, wong dene jarene iwak juga alamat ketemu Khidir, malah kepengen juga nopo. Jadi aku kira. Nabi Musa macam dia berhenti, macam kawannya Nabi boten. Ya tapi Basaria berhenti ngoten ya Basaria. Jadi suatu saat setelah Nabi itu Mi'raj ketemu Nabi Musa di langit 6. Setelah Musa ke Nabi Muhammad kembali itu dipertontonkan oleh Allah bahwa umatnya Muhammad itu banyak sekali. Terus protes Nabi Musa, ya Allah, itu umat siapa yang kau tontonkan ke saya? Itu umatnya Muhammad tadi. Ya Allah, itu kan Nabi junior, jadi itu kan Nabi apa? Dan dia mimpin umatnya itu lama saya. Nabi itu kan tawa-tawa begini. Kenapa umatnya lebih banyak ketimbang saya? Mengalih protes. Wong begini Nabi ini bisa aku. Oleh suwe jadi Nabi yang suwe. Nabi Muhammad jadi Nabi yang mau 30 tahun. Dia sampai 40 tahun yang Mekah 13 yang Medina 10 mau jadi Nabi 30. Nabi-nabi ini Nabi Nuh bin sangat atas saya. Ala bisa fihim al-fasanatin ila komdina. Nabi di sana ratusan tahun kan. Ya itu pengirannya. Apa aku clear? Apa ada yang salah misalnya? Apa orang yang salah? Gitu aja pasti umur kita jenengan juga sama lu. Terus nanti malah dia ini dicoba kerangkan sitok. Dia ini wamen pakok gitu ya. Gusti, sing jualan kan tidak semua. Kenapa kalau ada azab mau kena? Gue bilang gremeng, sing maksiat, budi-budi buatan kabel, dan kalau azab kok kena? Gue bilang wiridan mau tentunya dia sedang ada protes, tapi itu bagus. Baru kayak protes, sholat seket jadi 5. Jadi kayak gue syukur, itu baru kayak protesnya habis itu. Jadi gue rasanya lah, gue hutang dan habis itu. Ya Nabi Musa itu Nabi yang pertama kali ketemu Nabi Adam tentang alam roh gitu. Ini dulu ya Allah saya ini pertemukan dengan Nabi Adam. Apa nyongkone ya apa sowan. Barang sowan pertama ketemu gara-gara kamu. Kita ini hidup di dunia. Umpama kira dosa uang bagi jate ning suara.
Nabi. Wes juara dari permulaan nak orang bangsa Israel tukang protes. Itu ya biasa protes. Hubungannya Nabi ini kan tukang apa? Tukang apa? Ya Nabi Adam tuh dia nak. Saat itu pilihannya pangeran. Wong paling pinter, wong dipilih pangeran. Lalu kok gue rasa tahu roh neng Taurat. Nah aku ditulis juzul dunia 3 ini itu sama catatannya nabi. Jadi juta aku datang kemudian bisa catatannya. Terus ini ngertos loh. Ya umpet nah itu ya umpet. Jadi aku itu sebelumnya dosa wis dicatat nabi. Jadi bisa catatannya. Yang mana kono salah mau tinggal kodok-kodok kapok ini diancam ya. Ya apa kok? Kenapa wong sing loro iku kok sing maksiat sithik nak kena adab? Kepikiran sibar. Jadi di suatu saat ini ketuan takok oleh orang di servis cokot kangkang. Gambar kangkang mau masak kangkang dobong kabeh. Ya ada pengiran takok Musa. Saat sing nyokot ora kabeh. Lagi sadar. Jawab kok Gusti. Jadi dia beberapa kali ya. Dia ke pengeran, tapi pancet nganti kabudut, nganti tengah alam roh, sholat 50 rakaat gitu. Tidak semuanya protes itu buruk. Tidak semuanya protes, nopo. Kita ini sampai sekarang diuntungkan oleh protes Nabi Jinten. Nah, lucunya pengeran ada dengan Nabi Muhammad, orang-orang Nabi sing atine apik kaya Nabi Musa. Mulane tak kei gelar kalimu, nopo. Ternyata pengeran seneng gue protes Jinten Nabi Musa. Seneng ana wong manja protes nopo. Kulo nu sampai nangis di nama jadi Nabi Musa. Kulo sing paling garu nak pas protesnya Nabi Musa itu harus dikasih. Jadi dia pas ngadepi Fir'aun terus ngadepi numpang mertua melok di Nabi itu suara terus pelan tuan. Nabi Musa nya hatinya halus tenang. Dia melete ngoten lah hatinya apa? Halus. Dia coba zaman delok teng ngene hadis Mi'raj yang jelas tok. Mas ke diundang pangeran di kono pun. Kon salat 50 rakaat. Wah iso man aku jajal Bani Israel itu awake gagah-gagah. Iku ora kuat. Kok meneh matem. Awake cilik-cilik malah kuat. Karena Nabi Musa pas malah cilik-cilik utange akeh malah kuat. Itu artinya kan pantun dene ra mentolo, ora umat sing cilik-cilik rapati di duwe utange akeh dikan salat kok. Fa inna ummataka la tutini dzalik wa inni istabartu Bani Israil. Aku jajal Bani Israil ra. Inna umat alasan itu saja sekali. Inna umat kala tuntiku. Orang kok inna kala tuntiku karena Rasulullah itu tidak masalah. Sholat seket. Enggak diwajibkan saja Rasulullah biasa dari sholat sampai 1 rakaat. Makanya tidak bilang inna kala tuntiku dari, tapi inna umat kala tuntiku dari. Jadi Nabi Musa umat meragukan. Berarti kue tak jasa tenang di Nabi Musa. Yang dipikirkan memang kita, bukan Nabi Muhammad tapi kita. Inna umat kala tuntiku dari. Sampai kanti Nabi munggah meneh. Munggah terus dikurangi 5. Pengiran itu sendiri. Berarti karet itu 40. Dikurangi meneh 5. Makanya Abdul Qadir Al-Jilani itu, Sultanul Aulia itu dia engkar sama pendapatnya Sayyidah Aisyah kalau kanti Nabi Muhammad tidak melihat Tuhan. Semua ahli sunnah wal jamaah. Makanya kan ada kaidah. Ada satu pendapat Aisyah yang diabaikan ahli sunnah itu satu. Yaitu beliau meyakini Nabi Muhammad tidak melihat Tuhan Lailatul Mi'raj. Dan dalam hal ini ahli sunnah mengikuti pendapat mayoritas sahabat yang mengatakan bahwa Lailatul Mi'raj Rasulullah melihat Allah. Karena dialek langsung masalah roh. Dari Abdul Qadir Jilani dalam kitab Al-Uliyah, saya bersaksi. Satu tidak putunya. Putu ke-11 yang akan 12. Saya tahu tak hitung. Makanya tugas ulama yang ngetang. Ya orang bayar kita ya seneng aja ngitung. Kulo ini agak ngira kalau Abdul Qadir sedetail itu. Kalau Nabi Muhammad tidak pernah ketemu Tuhan, kita akan kesulitan mentahmilkan al-muraja'ah bina Musa wa Muhammad wa bina Musa wa bina Muhammad wa Rabbi. Kita akan kesulitan memaknai hadis bagaimana muraja'ahnya Musa dan Muhammad, kemudian Muhammad dan Rabbi. Fa inna dzalika waqa'atis amar. Itu berjalan sampai 9 kali. Kalau yang pertama jangan 9 kali wopo. Barang tak hitung 50 nganti 5 aja. Gitu kan. Kan pangeran nguranginnya mau 5 tuh. Sangka 50 karek 5 gitu. 9 kali. Karena Nabi Musa itu tak lem tenang. Kau pasti bola aja usul. Ijak aku kuat.
Jadi kumpul sido Nabi Muhammad munggah meneh terus sido. Tapi Nabi Muhammad jawab, aku diizin, untuk cari limo aja. Ijek, yo nopo? Yo diskon meneh, bar nopo? Lah munggah adu-adu go apa nak terima akhire padha bar ra sido. Jadi ini penting kalau aturakan ini senajan guyon tapi penting. Ternyata Allah niku boten protes. Boten tersinggung ketika banyak hambanya yang manja. Yang penting jangan pengiran manja. Orang protes, orang berjual, orang protes berkotor-kotor. Nak manja itu semua. Kalau dulu kata dengan wali-wali di sini pengiran. Kalau satu mau masalah di dua pengen itu. Gusti yang melarang pun kata, pun betul sajinan tambah ya. Iku ora ono sanate tapi ya saya merasa nyaman saja dengan doa itu pun. Jadi kula ya kula ora kena diprotes dong, saya nyaman dengan doa itu. Kula nggih boten ngajarno jenengan. Dan itu spontan. Gusti yang larang pun. Ampun bener saja jenengan. Maksudnya amun tambahi kula. Tiang bodoh nggih pun. Ampun bener saja jenengan. Tapi saya nyaman dengan doa itu. Ya baik-baik saja. Jadi kabeh wong-wong sing para pangeran nak ndonga ya ora-uran, tapi itu bukti kemanjaane ben apa. Dan iku wonten wali sing ndonga malah lucu meneh. Ya Allah, kula niku sering dosa. Tapi kula ngertos dengan sering nyepuro. Malane kula nganti wani jenengan perkara ini kula yakin jenengan nyepuro. Mung kula salah mulai cilik ali sak iki. Jadi kita baik-baik saja. Mung kula tetep teng bumi jenengan dia mangan rezeki jenengan. Wong jenengan marah, kula mau bisa ing bumi jenengan. Ya dia nyaman-nyaman. Dan itu diriwayatkan Sayyid Muhammad, ulama-ulama alim. Itu bahkan kila itu doanya Nabi Khidir. Jadi doanya itu. Wala kini sikotu bika kulon wafal, karena tak anggap penting. Kan dia ungkap surat jelas-jelas kata kulon penting. Wala kini sikotu bika hamalat ni alal jaro adi alim. Jadi bahasanya itu. Wala kini sikotu bika. Tapi karena saya yakin rahmati jenengan hamalat ni alal jaro adi alim. Kulon soal jenengan dia pede mau. Jaroan rodok wani, rodok ngamak itu nama jenenge jaro. Wala kidisi kodusika, hamalah ni alal jaro asyal. Wah itu wali-wali di sini itu udah karena lama, memang dia asik saja. Asik dengan apa? Dengan Tuhan. Kata Nabi Musa. Nabi Musa nanti marahi pangeran guyu. Perkara itu lucu, kadang warane itu lucu. Nabi Musa kan sowan pangeran teng Turidina, teng Budi, ape di Jawi punya. Jare wis wastara Musa qaumahu sab'ina rajulan limikotina. Milih 70 orang pilihan tidak ketemu pengiran. Wong Bani Israil wong pilihan. Barang tok turisena Nabi Musa maca umat umit maca. Muni kuwi tau ketemu pengiran ayo mulai iki kitabe Taurat. Lah sing taun 70 kan cah pinter kabeh ning cara kene ya ning pinggir gunung sing Nabi Musa munggah muni maca ndi ra ro maca. Jare ketemu. Kok enak ta bar maca terus muni ketemu pengiran. Lanut minalaka hatta narawaha napa? Jaro ora iso ta anak padha ora roe aku ora percaya kok penak ke bar mojok muni baroh napa? Pangeran. Jadi malane kaum napa lanut minalaka hatta narawaha napa? Ora iso ta aku ora iso iman ana roh dhewe. Lah pangeran tersinggung karena levelnya tidak nabi kok ingin melihat Allah langsung terus Pak aku dan rumus. Sorry kok sambil berdebat itu mati kabeh. Napa? Orang mati kabeh gede Nabi Musa, kowe tok manjane lho. Gusti jenengan wis pundi. Tiang 70 iki tajak gedhe sekti rak kula nampa ora. Lah mati sektine sinten. Padahal pangeran wis mangkel bela dekne. Bela Nabi Musa. Jadi harus sebut itu Gusti yang 70 niki tajak gedhe sekti rak kula nampa. Lan ajaran pakai ini sektine podo-podo ngoten rob bila usik tak halak talum mingkop luai. Ya. Apa bodoh rusak kula menitan mati ban putra nabi-nabinan. Perkara de pangeran mangkel ora nabi kok kepen roh apa jaro. Tapi pangeran akhirnya nurut. Terus pangeran malah diwarai nabi. Atuh liguna bima fa'al sufaharu. Kalau dulu nih Gusti, sebenarnya wong bodoh kok boleh hati gamane. Mulai barno mawon nangit lalu dari atuh libuna bima fa'ala subau in hiya illa fi nafsin tudilu man tasra wa nafsi iku nabi ampun Gusti. Jadi ngamane cara kasarane jenengan dadi pangeran ya suci ora jelas-jelas gitu lho lah. Pangeran malah diterangno. Iku Nabi Musa.
Tapi terus dia ketok manjane anta waliyuna faqil lana warhamna wa anta khairul rahimin. Ketok manjane. Budi mawon jenengan kekasih kula. Lan jenengan tiyang paling sae nyekeki sepuro. Wa anta waliyuna jenengan kekasih kula faqil lana. Pengiran semono. Iku nak manjane Nabi Musa. Jadi dia wani nyaman be pangeran dia yakin nak anta wali. Mulane ngendikane Allah teng Nabi Muhammad, "Mas, kowe roh sebabe Musa kok tak pilih tak jak omong-omongan langsung." Aku iku delok atine makhluk sakdu. Sing ati paling apik manjabe aku iku Musa. Jadi Ibrahim ketika dikandani Nabi Ibrahim Nabi Khalilur Rahman. Dikandani Nabi Muhammad, ana apa mas dibali pangeran? Dan sholat 50 rakaat. Menengahi Nabi Ibrahim. Cara berpikir Ibrahim, takok pangeran enggak sopan. Matur ya ora? Sopan. Nabi Musa enggak. Ya kalau enggak rasional harus dikonfirmasi. Jelas dari pikirannya manja saja dengan Tuhan. Kalau enggak rasional ya dikonfirmasi. Dan saya yakin Tuhan enggak apa-apa. Karena Tuhan ya rasional. Pokoknya dia nyaman aja dengan pangeran. Ternyata Allah itu bahagia enggak ada. Caranya Nabi Musa disalahkan untuk banyak omong orang. Di pangeran seneng aja. Itu kira tidak buyan, no. Nanti ngobong kerangkang panik tidak buyan. Sah, orang kasih udah nyontok. Oh jawab surga tidak. Ya tenang aja, itu Nabi Musa. Jadi ini tidak apa-apa, dengan nilai sopan kasus Nabi itu yang saya. Nilai ronda-ronda protes kasus Nabi Musa yang ngomong. Saya, kalau hatinya jangan saya. Coba ya, gue nopo. Memang sama Raisa protes dulu. Supaya gue orang tahu dan ngaji gue punya. Gue tuh nyaman dengan gaya tadi. Itu derman-derman sudah berpengiran. Terparak pengiran pulau. Pulau nyaman-nyaman saja hubungan saya dengan Tuhan di pulau-pulau. Untuk pulau nggak pengiran wapian. Sama nggak nggak pengiran ke polisi. Gue nanti salah no. Gue nanti bos. Disalah kakek proses. Nanti Musa buatan tentang mau. Nabi nanti ujo, Nabi Musa. Nanti waktu pacaran Nabi Nuh. Nabi rawan di jauh itu Nabi Sinten. Jodohan ke preman, jodoh yang mati Nabi Sinten. Mati minggat Nabi Nuh. Wah, Nabi aku. Tapi dia tenang dia nyaman pengiran apa? Nabi serajilat napa kowe menangan berdiri gelem, kowe dia jamin apa? Tahu nyulak malaikat Nabi Sinten. Malaikat Israel dibuat Nabi Musa. Gak pamit, gak apa, langsung culak pribadi pijat. Mana Israel nanti nopo? Alasannya Nabi Musa jelas. Aku dikongkong nyapu nyawamu. Culak pijat. Orang diculak pijat dari Israel ini cerita tentang hadis sopan. Lalu aku culak alasanmu. Aku udah kasih pengiran. Burung dikabari popo kau main cabut. Orang itu. Aku udah kasih pengiran. Mesti diomongin sih. Mesti apa? Akhirnya masuk Israel, pasar pengiran. Ini saja ini. Ternyata malaikat Israel secara pengen lagi, aku itu ambil Musa kok ngono. Paklonan, buat yang sopan. Akhirnya Israel juga, caranya sopan sih. Saya ini kayak Ibilia. Musa, gue mak kepengen mati apa? Kepengen mati. Terus gue dikira tenggat lah. Akhirnya Nabi Musa diparani malaikat Israel karena Allah gini-gini. Kue konsumen sapi sejumlah nopo yang dengan nopo tor niku sapi gitu. Pokoknya tak jumlah bulu yang ketutupan tangan Nabi Musa itu sejumlah tenggatan umur yang diberikan tuh. Ini pun akhirnya orang kesepakatan gitu. Salah satu Israel tak wali turunan. Ya maksudnya yang ngono bener Nabi Musa nopo. Jadi semua nabi itu manja dengan. Nabi Idris masyhur, Nabi Dawud. Malaikat Israel penyambut ulang tahun Nabi Dawud. Tidak keliru kamu. Akhirnya aku nabi mati itu kayak alamat. Barang mau rambut putih, malaikat Israel ke kaum lain dicabut. Orang dikasih alamat kok untuk cabut. Kue rambut yang putih, kue tak alamat siap-siap mati. Semenjak itu dikenal orang rambut putih itu juga siap. Tidak mudah udah mudik. Betul maksudnya semua sejarah Nabi itu biasa mau hubungan dengan Tuhan itu baik-baik. Bukan terlalu sakral. Pun ya terus kalau kalian ini Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku nganggep syahadat itu setingkat membunuh.
Kok nak ana saksi palsu, kadang wong itu terbunuh mau perkara kesaksian nopo. Ane kanjeng Nabi dawuh wa syahadati jur, wa syahadati jur, wa syahadati. Nabi Musa itu syariate mirip kalian Nabi Muhammad. Dia niku ngambil berkas sing iso dipertanggungjawabkan. Sementara Nabi Khidir nganggo ilmu hadis. Itu terus boten sambung. Lain nak sampean ana Nabi Khidir yo bento. Ora oleh haram sampean ana Nabi Khidir. Tetep ana Nabi Musa. Piye wae syariate Nabi Musa luwih mirip syariate Kanjeng. Ini wow kayak yang saya jelaskan tadi. Kulo ning boten nate ngira kalau kesaksian palsu matawi kalau hasil tidak atau bodoh ini. Kulo paham semenjak Imam Nawawi menyontohkan kaman syahidah zuron di qotile. Itu kan terus bahaya. Napa? Bahaya. Nah ini terus kulo eling ceritane Nabi Musa. Nabi Musa pertama jadi nabi, latihan jadi nabi itu dites. Ana misanan tukar. Wedi dunyane ora keliyo ben cepet dadi waris misanane di pateni. Sekarang di pateni ora ono seksi pembunuhan. Lah ironis si pembunuh iso suci sawangane sing akhirnya Nabi Musa ngomong nang pangeran kudu duwe keramat sing iso dadekno muridno sing dikat. Iki sing maksud dari surat Al-Baqarah kan wa qala nasan pada rotum. Iya. Akhirnya sing dipateni urip tani terus nyekseni nak sing mateni ya sing saiki sok pahlawan. Nanti ini masalah teng Indonesia dan dunia wala-wali fakta dan sejarah. Seakan-akan pembunuhan bisa entah atas nama apa atas nama apa. Niku Imam Nawawi sing nemokno syahadat itu kesaksian palsu apapun dalilnya itu nanti dosanya mirip nopo. Kalau syukur tenan be pengiran kulo yen nggih jangan musuh. Bodoh niwe kok dosane padha ben apa? Pembunuhan. Ya tentu maksudnya bodoh-bodoh sing dadekno hilangnya nopo? Hilangnya. Mohon maaf. Kala dawuh lagu mari kisir sapa muda-muda ataku kana karo sing sungka diro ala anu alima. Yen mulang diro ing lima sing perkara ulim tak karo den ulang diro diulang rosadan ing kebenaran. Suapan tegese kebenaran. Kursa dukan itu nopo untuk kebenaran ingsun di sebab ikilah rosa. Waktu kiraaten di domir roh waktu kunisin mimma olim tarusda. Jadi buatan rosada dan apa? Rusda. Wasa'ala rudalik. Wasa'ala lan jaluk sopa mutalu intidir dari kaya mengkono-mengkono taklim. Berkali anak ziyadah takarat nak tenai tambah ilmi indra ilmu itu maksudun. Ton ikut disupre atau disunat. Kala jaluk sopa Nabi Khidir. Innaka saat temani siro Musa iku lantas tati aku bakal kuat siro ma'isru na ingsun sabar. Kemana? Kowe apa saja mulang aku ora ngarah sabar, kowe tukang protes ada iki napa? Mulang, ora ngarah be sabar, mesti tukang protes. Pakai palang hale kaya apa tasbir sabar sira alama ing atase perkara. Lam tukit kang orang ngikuti sira diiklan mapane kubron apane kesabarane utawa keilmuan utawa kebijakan. Bagaimana Anda bisa sabar dalam sesuatu yang tidak bidang Anda, yang tidak spesifikasi Anda. Sebut ini fil hadis ing dalam hadis asabi kang bisa akibat dari ayat ing dalam sawise ikla ayat utai ana dawuh ngenten ya Musa ini saat temen ingsun ku ala ilmin iki dawuh Nabi Khidir ya Musa ini saat temen ingsun ala ilmin ing atase ilmu minangka sangi alamani hikang paring sapa Allah ni ingsun di ing ilmu aku duwe ilmu sing diparingi Allah la ta'lamu kang ora ngerti sira ing ilmu. Wa anta ta sira iku ala ilmi ing atase ilmu minawa sang Allah Allah makawa kang mulang duwe ilmu sapa apa la alam kang ora ngerti ing ilmu. Dadi Nabi Khidir men gentle. Aku duwe ilmu sing ora ro. Kowe yo duwe ilmu aku sing ora ro. Dadi pun satu-satu lah sini pun apa. Mulane ndak perlu saling arep. Wa qauluhu kubra masdarun fi ma'na lam tukit alam tukbar tegese ora cerita ana sira hakikatahu ing hakikate ilmu. Kala dawuh sapa Nabi Musa tata siji bakal metu isira insyaallah. Ya insyaallah iso biron pe metu aku wong sing sabar. Nabi Musa tadi dene muni insyaallah ya nek menawa aku gelem apa? Sabar. Wala asilan ora jurakane ingsun wa ghaira asid. Hale ora jurakane la kamar sira amron ing siji urusan. Tak nguruni kang perintah sira ning iklan apa. Wa qayadalan ngoyiti sapa Nabi Musa bil masyiati lan masyiah. Muni tata jiduni sobiron tapi muni tata jiduni insya Allah.
Bukan kok langsung tata jiduni sobiran, tapi tata jiduni insya Allah. Li analu krono saatnya Nabi Musa iku lam yakun orang atau Nabi Musa iku alati koten ing atase percaya diri. Min nafsihi sangi awak dhewe Nabi Musa. Sima ing dalam perkara ilta makan yang dugi sapa Nabi Musa. Lawadi utawi ikilah istinad bil masyiah. Lawadi utawi ikilah dawuh insyaallah ta'al istinad bil masyiah. Orang ngandalno masyiah Allah iku adatul anbiya iku adate para nabi wal auliya ilan adate para wali. Rupa-rupane Allah yatiku yen ora padha percaya sapa al anbiya wal auliya ila anfusihi maring awak dhewe al anbiya wal auliya torfata ainen ing sak kedhe mripat torfata ainen ing sak kedhe mripat niki mumpung kula eling jenengan kula eling kula ilmu laduni sing rasakno saking pengira pas ngaji kita iki kowe pas ngaji Nabi Khidir wak terkenal mari ilmu napa kula ngrasakno tenan nek mate mangan nek mate ngombe nek mate mangan nek mate napa iki lakoni tenan sampeyan kepen para pangeran lakoni tenan misalnya ngeten iki rumakno ben misalnya Ruben divonis 2 bulan kas mati. Kau punya penyakit yang 2 bulan lagi mati. Atau dikatakan 2 bulan lagi mati kalau tidak dapat obat dari Belanda. Tolong ke Amerika, pokoknya. Tekane 2 bulan, paham ya? Tekane. Tentu kita ini panik karena umur karek 2 bulan. Itu bergantung nak obat ke Jerman, ke Amerika, pokoknya obat. Pokoknya 2 bulan yang tadi keluar. Pulau Rian pulau pernah punya bule sakit. Itu dulu operasinya nunggu operasi dari Belanda, dari dokter dari Belanda. Terus pulau piyambak teng awak pulau piyambak. Dek, umpama aku ngalami ngono. Divonis nak 2 bulan kas mati. Utawa katanya obat kondi. Ya aku ya biasa wae ya koyo biasa. Karena tak pikir tetap penting mangan ben ngombe. Lah kok iso, Gus? Ini logika. Ini rumah tenang. Kamu mati itu kan 2 bulan meneh. Nak rantuk dokter atau rantuk obat kok luar negeri. Tapi nak kowe ra mangan iki malah 2 dina kas. Nak ora oksigen malah 5 menit. Jadi kita ini bergantung Tuhan itu kalah sekarang juga. Kenapa kita bisa diteror yang jaraknya masih 2 bulan? Betapa bodohnya kita. Aku gak mau menang, aku gak mau. Gak lanang, aku gak ulama. Mengenai apa setiap dino iso mangan iso kan semua. Lu kulo nggih nate ngalami penyakit misalnya ngetok kerjaan awon. Ibu kulo yo wedi tak omong kabare wong model ini mati nih tahun kata enteng tapi nak ramanan 3 tahun kata itu omong itu akhirnya bojo kulo dulu. Iku tau kita ulama. Yo iki ora ulama yo rasional aja aku. Iku ora tau ulama jajal wong tangga meramangan 5 dino takok dalam wa minta wa min. Itu contoh ilmu laduni, contoh kecil ilmu laduni. Jadi makan itu hal yang biasa, mungkin Anda bisa melakukan itu tiap hari makan. Tapi tidak semua orang punya simulan begini. Dan itu saya tidak ada yang ngajari siapa-siapa. Berangkat dari tauhid saya sendiri pas baca ayat ini tentang Nabi Khidir. Mungkin saya itu itu tahu ibadah ulang orang gitu. Lingkungan jenengan kan ini apa? Ulang. Paham ya? Tapi ya lumayan jadi ngerti. Artinya gini gitu. Peristiwa datangnya obat dari Jerman atau Belanda atau Amerika yang kemudian 2 bulan lagi datang. Ojo mbok syukuri berlebihan. Yo bener ndadekno marimu, tapi ojo mbok syukuri berlebihan. Tetap luwih penting oksigen mek makan minum karena taruhane ra 2 bulan, tapi nopo? Harian malah telung. Tapi kita ini selalu bodoh, seakan-akan yang harus disyukuri yang tadi yang obat yang 2 bulan nek tekane kok luar negeri. Padahal yang harus kamu syukuri adalah nyawa ini tertolong, nak kowe hari ini bisa maka bisa minum. Dan itu sudah dikasihkan Tuhan sekarang. Paham ya? Jadi ini penting kalau aturakan itu contoh-contoh kontrak hidup dengan Tuhan, berdialog dengan Tuhan. Mulanya kan Nabi Ibnu Umar, pokoknya tiang-tiang bapak nadarani ida asbahta falatan tadil masa, wa ida amseta falatan tadil. So, kena itu coba yang mau nganti sore. Nah sore coba yang mau nganti. Dure itu dihitung per detik per menit. Karena kalau nantinya coba balik lagi. Kalau tak dijual 100.000 merosot waket banget. Kalau bayang mau udah cuma 4 jam, 6 jam. Nah, orang agak melarat lah itu nggak lebih 100.000 itu sedikit. Gue bayang mau juga anak di sekolah, gue juga mau ayah, pokoknya pikirannya lebih tinggi. Kalau mau tentang idean gue lucu.
Usama bin Zaid itu kesayangan Kanjeng Nabi. Zaid bin Harithah nanti angkat-angkatnya Kanjeng. Kalau kalian ini Zaid bin Harithah nanti jadi anak-angkatnya Kanjeng. Sehingga ketika Zaid itu dia anak ini jadi itu Usama sayang benar. Walau ireng kriting pun jadi itu. Ibu Rasulillah, laporannya Ibu Rasulillah kesayangannya Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi berbejamal sedikit dulu Hasan bin Usama. Wong darahnya hitam putih. Hasan gubanteng macam putune Kanjeng. Wong ibuke Sayyidah Fatimah, abai Sayyidina Ali, bae Kanjeng. Sitok wong Ethiopia kuwi. Zaid, wireng elek kriting, wireng elek. Kanjeng Nabi nak donga akhirnya kena wong loro gara-gara sing sitok terpaksa sama Allahumma inni uhibbu. Maka harus seneng beda loro. Mulane jenengan seneng iki maksudnya Hasan di situ. Bukan kalian utama, nanti Hasan Husain bener malah gitu berkali-kali juga Hasan Husain. Jadi nanti aku niki cerita. Hasan kalian itu dong. Hasan kalian. Jadi utama ini gue sekali anak itu tuh. Zaid ini gue anaknya Harithah, tapi di situ kelakuannya Zaid ibni Rotu Dila, wonten apa Ibtoluk, wonten Ibtoluk. Nanti gue kan nanti gue saya. Gue nanti ngeloroi jenis sama, kecuali dalam satu peristiwa, tapi keterangannya ada di Isya. Suatu saat Usama itu sudah agak dewasa, agak remaja. Transaksi di kancane ya sahabat Ansor. Aku roh jarang kok seneng gitu. Ya tuku ae seneng. Ya tapi orang di duit, dene duit tak ulangkan. Tak ulangkan jarang tak tuku gitu. Yo dari sahabat Ansor, karena dia kesayangan Rasul dituruti yo. Kanjeng Nabi yang jero dalem, pirang. Tuku aja nanti. Usama. Tahu ya. Kowe ku anakku. Cek goblok iku. Kalau salah itu budi dari sahabat Ansor salahnya di mana? Dia mau transaksi dia tuku jaran, misalnya lunasi tak ulang, nggih. Yo mau sama nggih. Cek goblok iki. Ngitung urip mandi tak ulang. Kena iso jaran para sore kowe kowe yakin nek iso tak ulang. Urip kuwi tentu dino aja. Mulane sama wis dadi wong syukur. Jadi ra oleh bayang urip tak ulang kan duwe mobil tak ulang kan. Ya ora kuat tak kaya makom ora. Nah, kula nu barokah belajar tadi peristiwa utama dan belajar tapi itu ya begitu. Kalau Anda bisa syukur obat 2 bulan lagi yang bisa menyembuhkan Anda. Kenapa tidak syukur makan minum yang malah kalau tidak taruhannya ya? Paham ya? Paham ya? Otot-otot muni. Tapi kalau makan kan biasa, minum kan biasa lah malah nyala merangan jirong wulan aramangan goblok paham ya? Berarti fungsinya makan minum luar biasa dibanding obat. Loh iya dong, when aramangan minum malah takut balawa langsung ya. Kau tanya saya ini, ulana. Tapi kita rapati syukur nama. Mereka dianggap, dengan kebiasaan jenis hijab. Gimana murah tenang. Jadi itu jadi wali, mau cukup liwat makan dan minum. Mengenai ketika dikasih rumah tenang. Atau pengen jadi wali, apa wiridan, minta. Itu hadisnya Nabi jelas, itu apa itu? Di Bukhari, di Al-Adabul Mufrad. Imam Bukhari di luar kitab Al-Jami Sohai itu punya karangan namanya Al-Adabul Mufrad. Inna woha, redaksinya pakai inna. Inna woha layar do'adil abdi. Iga akalal akwa payah maduhu alaiha. Awiyas roga syarbah payah maduhu alaiha. Inna woha tak temennya Allah. Maka inna sungguh Allah. Layar do, yaktini ridho sopa Allah. Sungguh Allah itu ridho. Abis tahunannya nak mangan tak puluhan terus syukur nih Allah. Untuk ngombe tak teguhan terus syukur. Doang diridani Allah wali nopo wali. Wah. Karena liwat mangan tak teguhan, liwat mangan ngombe tak teguhan ini penyelamat nyawa. Tapi kita syukuri ngendani nak obat ulara oleh mendapatkan drama. Itu lagi kita nopo syukur. Mana kapan-kapan akan kena diponis dokter 2 bulan lagi meninggal. Kondani dokter, walau Pak kalau nak ramangan malah rota ronggu. Malah orang binongkan, masih jadi obatnya jenengan penting juga pulau tengumah. Tapi ngomong-ngomong itu padahal rasio. Jadi kalau suwon lewat ngaji dengan bulan syukur sama nikmatnya Allah yang prinsip makan minum itu prinsip kebutuhan pokok kita. Iku gue nak syukuran tenanan dengan logika yang saya bangun tadi, insya Allah zaman dari Allah binasi Rasulullah. Ini redaksinya dari Nabi.
Innallaha ta'ala la yardu 'anil 'abdi idza akalal aklah fayahmaduhu alaiha aw yashraba syarban fayahmaduhu alaiha. Mane mangan cukup dengan tadi tinggal syukure ya ilang. Ora mbek TV pikire puasa mangan bariku rokokan. Tangan kiwa jupuk ngombe wae malah ora arep syukur iku. Ape omong bisa sampe napa? Jadi gak arep dramatis ya ora napa. Lan ya ora wali-wali. Bariku nek gayane bengi tahajud moto lelo sing saya tapi keliru kabeh prosedure wis napa. Mane rugen wiridan nek kula ora kepali kula. Perkarane ora ora carane, ora napa. Iku lho dalane malah ya terus. Jadi contoh kecil ilmu laduni. Ilmu laduni itu ora terus ilmu kowe dadi wali terus miber ning Ka'bah niku boten. Niku manuk wae iso. Lan carane nyanyi ana wali junior iso miber ketemu wali senior. Alhamdulillah kowe dadi wali iso miber. Nah ngono manuk wali iso miber kabeh. Sing kita wali kita cerita aku iso ngelangi segoro tampo ngene-ngene. Nah ngono iwak yo. Terus dari wali sing senior, kowe nak wali tenan iku nafsu mbok buah kabeh urip pemonggo nyekeni kudrohe Allah rahmate. Nah, padahal wali junior dia seneng dolanan miber-miber nah repot. Ora sampun to. Oh wali swasta ya. Dari wali kelas D itu dia seneng dolanan. Namun senior pun anaknya bakal pengen nyekeni padahal Allah rahmate. Para tas anu membaca tak kotiro ila anfusihim Allah ayatiku ila anfusihim korpatan nomor jadi ada nabi lan para wali ora percaya ambek awake dhewe senajan to tak kedhe mripat. Kala dawa sapa nabi Khidir fa ini tagak tama kelamaan sira ing sun para tas anu membaca tak kotiro ing nabi kiratin takhilam wa tasfisin dan para tas alani ana saen sange perkara tunggiru kaning-kaning sira kuwi ing gitu. Si eknika ing dalam ilmu sira wasfil lan percaya hatta ujiga tiga nyeritaan yang tentang kamar yang siro minta ngisa dikrat yang penjelasan. Aku tegese ngelengno ingsun ku entek lah kamar yang siro biillatihi kelawan alasan-alasane sek. Kowe iku sabar nganti aku jelasno alasan-alasane sek. Kowe iku sabar. Kau tak takok nganti aku menjelaskan alasan saya melakukan itu. Pokok bila mengkono-kono sapa Musa syaratu ing syarate Nabi Khidir. Syarat sing diberikan Nabi Khidir berkori ayatan Quran juga li ada di muta alimi maring kesopan santune wong belajar malah ini terlalu wong alim.